Danki pa ta ku nos den bo programa Al Caso. En berdad e programa ku nos tin awe nos ta e ta un programa en berdad hopi special, pa mi sigur hopi special, pasobra e ta tarda e ta trata di un persona, un famia ku mi tin gran aprecio pa nan, respet i sigur den e transcurso di añanan mi invitado pues practicamente henter Aruba conoce y henter Aruba di un manera of otro ta solidario, ta nostalgico pa e bida cu e ta hiba y pa e forma di Aruba di antaño cu ainda ta presente cerca dje. E tema cu nos ta bay trata awe ta bay ta uno dificil, pasobra en berdad ta bay trata un pa loke ta un aspecto di perdida unda cu el a haci hopi dolor. Pero mi ta sigur cu lo bo ta interesa en berdad pa mira con a sigui, pasobra finalmente e gran preocupacion cu mi mes ariba caya a sinti Ora ku hende ta aserká mi i ta hasi referensia na mi invitado, bisando kiko mi invitado ta bai hasi awor, el a pèrdè su man drechi. Kon e ta bai sigui? Kon ta bai sigui ku tur su proyekto, ku tur e plannan ku tabata tin pa hasi? Banda di esaki tambe nos ta bai purba di tòg mira kon ta siguiendo ku e aktividatnan den kual e ta den i di ki manera gobièrnu ainda por yuda i duna un apoyo no solamente na e pero na un gran kantidat di persona ku tin i ta praktiká e mesun aktividat ku un pashon grandi. Den un di e programanan nos a mustra ku Aruba no ta produsí alimento. I si algo grandi pasa na mundu ku e ku e paisnan ku ta produsí alimento, nan mes lo no tin pa manda pa otro, kon lo keda e ora ku nos? Pa mi ta un plaser di di tin ku nos awe den studio no solamente Romulo, mi amigu apresiá i stimá, Romulo Herman, komo tambe su kasá, Ligia Richardson Herman, danki pa aseptá e invitashon. Wel, Romulo, bo a skucha e entrada, en bèrdat, manera mi ta bisa bo, Aruba henter konosé e storia di Rumbo Ranch i Aruba henter ta sigui apasionadamente, nostalgicamente e tarea ku bo ta bin ta hasiendo. Mi sa ku e tarea ta duru, pero pasa nos un tiki, Romulo, duna nos un update di bo bida. Wel, lokual danki pa e okashon un biaha mas, Rafa. E ta asina aki ku despues di e fayesido di mi yu, kos a kambia den mi bida drastikamente, bo por bisa den un par di sekònde. Pero asina bida ta. Pero e realidat ta ku mi a te awe, tur dia mi ta yora mi yu. Pero awoki ku mi ta struggle bai dilanti sigui den mi kunuku, paso planes semper ami ku Neto ta tin planes, nos ta pone nos plannan tur aña i fin aña nos ta sinta wak kiko nos a logra, kiko a bai bon, kiko no a bai malu, kiko nos mester mehora. Tur aña nos ta hasi esei fin di desèmber. Pero mane hopi hende sa e aña aki, ni hunta mi hunta bes e aña aki, anke mi haña hende ofresé mi pa yuda mi, pero mi no a hasié paso mi ami ku mi yu nos dos so ta hasi tur kos i nos tin tur kos kordiná. I nos ta un dos hende ku nos ta plania i nos sa komo ta bisa kiko kada un tin ku hasi i nos ta hasié i nos ta hasié debidamente. Asina ta ku fin aña mi no tabata di ni mata bestia. Pero despues hopi hende a keda serka mi, hende grandinan ku tin hopi rèspèt i mi a weta e rèspèt i amor grandi ku hende públiko ta tin pa mi famia. Tòg el a kurashá mi a bisa, Bo sa kiko? Mi ta bai yuda algun hende, mi por yuda nan ku dos, tres bestia, pasobra mi no ta bai hunta bestia. Pero mi ta sacrifica mi bestianan cu mi tin na cas, anto mi ta yuda cu hendenan pida carni. Mi duna bestia henter, pero si kier un par di kilo, e hendenan aprecia masha. Bo mester ta un tradicion na Aruba cu e hendenan gusta nan sopi di bestia chikito y comunidad di tur parti ta bin. I hasta di afó, nan ta promé ku nan bin pasa nan temporada di Pasku Aruba, nan ta yama, yama na kas, yama mi yu, prepará nan bestia. Porque men, p'e banda el a duna mi tòg un ánimo ku m'a hiba bestia mata i m'a komplasé ku hende. Pero mane bo por bisa bo, e ta un e ta un diferencia grandi, pasobra ami ta nota tur mi cosnan, pasobra e aña aki desembro, mi ta papia cu e luna di desembro so, ta solamente 43 bes mi a sacrifica, kita di mi manada di cas, pa mi complace hendenan cu pida carni, pa nan habri nan Pascu cu cu nan felicidad, bo sa cu nan ta deseo. Y si bo compara aña 18 ta 164. Pe december, ke men einan bo ta mira ta un diferencia Hopi grandi. grandi. Pero toch. I mi ta komprende Romulo ku bo bestianan a bonda bon aña pasá. Si. 2019 bestianan a bonda bon. Si. E bestianan a bonda bon pasobra mi a, ami ku mi yu anto nos a tuma hopi tempu drumi anochi, pasa tempu anochi siman largu pa nos baha e kachornan ku ta molestia nos. Ta un sakrifisio. Ainda mi ta hacié mi so, pero mi ta haña su falta. Pero tog, e parti ei, como ta bisa, mi no por mantene mi cunucu cu tur e cosnan cu mi tin, pasobra ta mi so. Ta hopi actividad ta pasando. Si, ta. Y nos ta traha den cunucu, ultimo el a bay traha dos luna Santa Rosa, Pero mi yu manera ke bin kas, nos ta sigui hasi e trabounan di kas. Nos no ta hasta traha djasabra i djadumingu, promé djadumingu ta nos dia off, nos no ta traha, pero nos a pone pasobra dor ku el a haña un trabou, mi a apresia ku el a haña un trabou, pero e trabounan di mi den siman ta kai atras, pero ora bin atardi kuater nos ta traha te ora solo bai awa manera nan ta bisa, i djasabra i djadumingu nos ta kohe pa nos Como te sa, sigui mantene e programa cu nos tin pa nos yene ai, pero lastima esey a cambia. Y door esey tambe m'a cunsa caba cu poco cos, m'a caba cu mi patonan, m'a caba cu mi calacunanan, m'a caba cu mi pawisnan y hasta m'a caba cu mi porconan crioyo. E porconan crioyo masha poco hende tin, tin raza propio Rubiano. Ami ta ta un di e ultimo ku tin, pero nos no ta kria nan pa bende, nos ta kria nan pa konsumo pa nos mes, pa kas. Anto mi ku mi rumannan tambe mi ta kompartí e karni ei. Pero e aña pasá mi a disidí ku mi a kita eseinan tambe un banda, tur e kosnan pasobra ta kosnan ku komo ta bisa mi tabata hasi nan, pero No ku mi tabata saka probecho di nan. Oke, mi ta saka, mi ta kome, ke men mi ta gradisí mi pa mi ta haña pa kome i tin biaha mi ta yuda hende ku un pida pato ku kos di. Pero e e e e e molèster a bisa asina hopi bini ora mi a bisa nan, no, asta e plantamentu, desèmber mi a wak awa ta laga mi na kaya, mi por bisa e koperashon di entre ami ku Santa Rosa tambe a baha mengua, anto den nesesidat di awa, Ora mi wak kos a bai asina, mi a djis habi mi bestianan, mi a laga nan drenta e plantashon, kome tur kos. Pasobra mi wak mi plantashon ta bai atras, pa mi laga mi plantashon bai pèrdí, ta mihó mi laga mi bestianan kome. I esei mi a hasi. Bani pariba, una mi a planta e pasta, bèrdat Santa Rosa mi a yuda mi na aña diesocho, duna mi smak, ami ku mi yu nos a plant'é, nos a drech'é, pone nos a bai den kuater sekshon, pero despues kos a kumsa bai atras. Santa Rosa tin problema cu truck di awa, mi no ta culpa nan, no sa situacion di gobierno ta malo, pero e cos ne ta hiba mi un caminda cu ami cu mi yu mester a traha mas duro, nos a pone un trelo, nos mester ta traha nos cos, nos a pone pump. Djadomingo ami cu ne ta bay cudi, nos ta hala tres biaha di cudi pa mi mantene e matanan, pero awoki mi no por haci. Pasobra mi ta bisa ni ku mi tin dies man ku e kurpa aki mi no por mantené e kunuku. Anto Dios esei m'a kumsa baha man riba hopi kos. Aña pasá ainda ami ku mi yu nos a saka komo binti kilo di batata dushi. M'a baha komo kuatro kachu di banana, bunita banana. Pasobra mi ta papia ku mi yu wak kos ki akinan nos ta kome di nos sodó. I ta poko hende por e kos ki na Aruba ainda. Pero nos no tin ganashi pero mi ta partia ku hende, bo mester hende nan ta bin tin kuminda, nan ta yuda mi ku nan. Pero esei ta e parti di sla duru ku ami tin ku wanta i ta p'esei e aña aki ku Dios duna mi bida i salu, mi no sa kon e aña ta sigui mi. Pero mi speransa ta ku si Dios duna mi bida lo ku mi por yega fin aña, lo mi trata di hunta mi bestianan fin aña. Ta un tradishon, Sí. Rómulo. Aña pasá sí ma mi mei a pone un banda, pero su yu homber mayor Joshua ku ta na Hulanda, ya el a konfirmá mi ku Dios dun'é bida, e ta bin pa novèmber pa nos prepará pa e yuda mi, anto komo ta mi gui'é, anto e ta duna mi un man pa nos Hunta mi bestianan. Mi a haña oferta di varios amigo, colega cu nan ke yuda mi. Pero bo sa di mi, Rafa, ami ta un hende, ami no ta gusta lembe hende y ami ta un hende, mi ta puntual. Bo ta comprende mi? Pasobra ora bo ta traha den cunucu, bo tin cu bin trimpan. Pa ora bo a misa dies or, diesunor dal, ya bo por coge un sosego, bo lo bay atardi. Asina ami cu yu ta coge trabou den ke nos ta plania cosnan. Ku ku nos trabounan ta bai fiho. Pero Romulo tòg tur e ban bisa pueblo di Aruba a traves di Realidad di Bida y a traves di varios programa ku nos a hasi nan ta nan ta dus testigo nan a presencia kon ba diseña e trabou ku finalmente loke antes huntamento di bestia pasobra nos a pasa varios huntamento di bestia ku ban hasi ku bo tabata tin mester di hopi hende. Práktikamente e último huntamentu di bestia taba ku Gilbert, boso dos so. Nan dos so tabata hasi tur e trabou, e ta tuma nos kuarto dia pa arma. Ful e luna nos a sera nos mesa, nos dos so tabata tin e trailer traha manera e ta drenta, nos tin e kuranan traha ku sekshon. Ke men ami ku Neto ta hasi tur trabou. P'esei nos ta plania nos siman abatuar. Semper ta tabata duna mi bon koperashon i aña ki hina nan a duna mi koperashon, anke mi hiba hopi bestia, pero mi ta apresiá esei. Pasobra nan sa ku nos ta nos ta serio. Bo ta komprendé? Nos ta serio i kon bo ta bisa kos a kambia i kos a kambia último bo por bisa den kabamento di aña ku Ami y un hende no a prepara e cos ey, ma mi. Ami ta kere Romulo, Aruba entero a bay den shock ora nos a tende esey. Y en berdad mi mes no por a yamao mesora. Mi mester a laga un par di dia pasa pasobra mi no por a digeri e choke di e noticia. Esey mi ke puntra Ligia tambe. Mi ta contento pa bin e biaha aki Ligia. Semper Ligia bo ta den background. Ainda nos ta kòrda un episodio di kampamento ku einan si nos por a grabá bo ku e nietonan, ku tur e famia pasando bon tempu. Ligia, mi sa ku e gòlpi aki definitivamente ta hopi duru pa bo, pero realmente kon bo mes ta pasando? Kon realmente bo ta bezig ta deal kuné? Mane mi ta bisa tur dia Ta un dia difícil pa mi. Sí, cada, exacto. Cada dia ta trece cosnan nobo. Sí, paso mi yu semper tabata cu mi y hopi cos mi tabata haci cu mi yu. Y mane ora e ta bin fe trabou, Tur dia e ta para ban di kama, den e porta di kamber. E ta para, e ta kuinda e tata, e ta kuinda mi. E ta papia, ta bisa kon el a bai p'e e dia ei. Anto e ora ei e ta bai paden serka su famia, ta bai tin tempu ku su nieto. E e despues ora ku e kaba e ku su tata ta bai pafó bai hasi trabou. Pero e e kos ku ta bo ta falta bo ta bisa tur dia bo ta wak e ora e drenta paden tur mainta trempan ora e ta lanta ta bai den kushina ta traha breakfast hasi hasi su kosnan bo ta haña holó di e kuminda ku e ta hasi i awor bo ta lanta mainta bo no ta haña e holó ei pasobra e no t'ei e tur eseinan e ta un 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 dolo hopi hopi duru ku bo ta bisa ya. Tempu bo tabata tine i awor no t'ei, pero semper lo keda den nos kurason. Eso semper lo keda den nos kurason. I semper ku asta ku nos no ta wak, pero e amor semper t'ei. I esei ta hasi ku, ya, e no ta. Esei mi por bisa ku I tambe komo mayor, komo mama, komo tata, hopi biaha e pensamentu ta ku bo yunan lo dera bo. Ya, si. Bo yunan ta esnan ku lo dera bo i ta nunka bo ta spera ku abo komo mayor ta bai dera bo yu. Si. Anto esei ta un kos ku ta ta un gòlpi di bida duru. Nos sa ku realmente henter e insidente tabata rápido, nos por bisa ku ora nos wak diferente hende kon nan ta bandoná e mundu aki, nos tin di bisa ku Gilbert ta bai trankilo. El a bai den un habrí i será di wowo. Manera bo a bisa mi, Rómulo, El a bisa bo, pa sinku minuut mi ta bai bin. Anto e ta mustra kon importante, kon fragil bida ta. Kon fragil bida ta i kon importante ta pa biba un bida bon riba e mundu aki. I varios biaha, en berdad, den tur e proseso ku mi konosé e famia, un aspekto di Gilbert ku semper a bin dilanti ta e gran rèspèt ku e tin pa su mama i su tata. Mi ta kere, apesar ku e ta mustra i su nòmber ta Bushman, i kisas bo ta kere ta un persona kompletamente kontrario, pero bo ta mira un persona pasivo, sumiso i di gran rèspèt pa su mama i su tata. I no solamente e opinion ei ta mi ta kompartí, sino henter e crew di Raw Studios ku tabata presente. Den e filmacion. Televidente, esaki ta bo programa Al Caso. Pa nos un bia mas ta un placer di tin no solamente mi bon amigo Romulo, pero tambe Ligia, ambos kinan compartiendo un tiki. Mi nos sa cu hopi di nos e golpi a dal nos tambe. Y e prome cos cu nos a bisa en berdad con e tarea, con e trabou, con e gran soño cu tabatey, con e lo sigui. Nos ta sigui puntra mas ariba e tema aki ora nos ta bek. No bai leu. E sidewall di bo tire tin hopi informashon valioso. Nos tin e ECE, ku ta e sertifikashon pa por sirkulá òf ku a ser fabriká pa por sirkulá ariba kareteranan na Europa. Otro importante sigur ta e US dot, e Department of Transportation, ku tambe tin e sertifikashonnan pa por sirkulá ariba kareteranan di Merka. Tayernan ku ta bin di China, esunnan di mas kalidat ta wòrdu sertifiká ku e China Chamber of Commerce, ku ta e CCC mark, hopi importante. Banda di esei nos tin informashon di e treadwear, e rapides ku kual e taira ta bai gasta, i tambe e temperature ratings. Tur tair di GR ta temperature rating A, ku ta e temperatura mas halto ku e taira por soportá ariba nos kareteranan. Swanson ta e importador mas grandi di produktonan natural na Merka. E ta importá pa 90% pa tur e markanan ku bo ta haña na Merka. Awe nos tin nos mesun marka Swanson na Aruba. Swanson ta garantisá bo e produktonan di kalidat kaminda mi por bisa bo una bes bo prob'el bo ta ripara e diferensia ku otro marka tin. Nos ta ofresé bo den Swanson e coconut oil ku ta spesialmente pa hende ku ta lubida hopi. Tambe pa e hendenan mas di edat 60 bai ariba nos tin nan e PQQ i ubiquinol ku ta un produkto ku mi ta garantisa bo ku bo ta bin bek manera ku bo tabata un par di aña pasá. Akinan mi tin tres produkto di Swanson kaminda ku hendenan ku tin bida druk, bo tin hopi tenshon, hopi strès, mi ta ofresé bo tres produktonan aki te Ashawanda, B-Complex i Saint John Church. Usa Swanson i lo bo ripará e diferensia ku otronan. Mira aki, bo a mira algo ku bo kier kompartí ku komunidat? Un notisia positivo òf un krítika konstruktivo? Manda nos bo video òf potrèt na notisia at telearuba punto aw òf whatsapp nos na 597 13 23. Tur material ta wòrdu gescreen promé ku nan wòrdu publiká i nan ta keda anónimo. Bo auto ta mas ku un simpel transporte. E ta bo taxi, e ta bo truck pa hasi mudansa, e ta bo baby stimá. JR Auto Center Parts na Santa Cruz ta bo supplier pa tene bo auto den bon kondishon. Auto Parts ta un parti di nos servisio total. Nos ta bo konsehero, nos ta resolvé bo problema i si mester buska den purá, nos ta express mail for di kualkier destino. Nos ta sigui pues cu e tema interesante y mi ta invita bo pa e ultimo parti di e programa unda cu en berdad nos ta bay sigui nos ta bay sigui den e caso aki e desaroyo di e coronavirus y como tambe un noticia cu tin mundo preocupa. Nos a bisa cu cambio climatologico aña binti binti por bay nifica algo grandi pa mundo unda cu cientificonan ta hopi preocupa pa acontecimentonan cu ta tumando lugar na e momentonan aki. Nos ta comparti esey na ultimo parti di e programa. Nos ta sigui cu e entrevista y en berdad hopi den tur e programanan cu nos por a realisa cu Romulo, awa ta esencial. Hopi biaha nos ta wak, nos ta habri e kramchi ey y nos no ta balota Ku ta bida esei ta? Kon importante awa mes ta? Nos sa ku tabata tin un proyekto di web, i kisas mi ta hasi un yamado na web, unda ku e awa ku ta wòrdu usá pa flush e sistema ta un gran kantidat di awa ku ta wòrdu usá pa flush, ku e awa aki no ta wòrdu Den e kaso ki administrá den e sistema ku ta supply e pueblo. Di parti di web, nos sa ku web a wòrdu habraká praktikamente hinkando nos kompania nashonal den debenan inmenso. Ma sinembargo kisas di parti di web por tin un inisiativa ku awanan ku kisas no tin e balor komersial, pero ta awa ku kisas sigur ta sirbi pa bestia i pa e kria di animalnan i tambe plantashon aki na Aruba. Nos sa ku hopi hopi awa bo no por usa. Sa ku e planta ku tin na Parkietenbos e awa no ta 100%. Kisas e ta sirbi pa matanan ku tin tronkon, pero kisas bonchi, pinda, e awa ei no ta e awa apropiá. Pero nos ta bai lag'é pa Rómulo i nos ta puntra Rómulo en bèrdat kua ta espektativa pa 2020. Nos sa ku 2019 animalnan a bonda grandi den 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 e henter e parti pariba unda ku e animalnan ta keda, pero nos ta laga Rómulo mes konta nos. Rómulo. E ta bèrdat ku di banda di mi kriansa di bestia, nan a bonda tremendo, mi a skapa hopi bestia, manera kos ta bai sigur sigur. Si Dios duna mi bida i salú ku mi por alkansá pa ser hunta bese huntu ku mi nieto ku ta bin pa yuda mi, mi ta kere sigur sigur lo mi surpasá mil bes atrobe. Pasobra aña pasá mi a laga e besenan, komo mi ta bisa, sigur sigur nan tawata riba seishen, sheteshen bese. I si mi keda mantené e ritmo ku mi ta Kontrolá mi besa i e kachónan mi tin nan bon, hopi bon kontrolá. Anto e ora komo ta bisa e aspekto di mi peaña aki ku Dios su komo ta su guia lo mi por yega esei. Pero e parti mas grandi ta keda no di mi so, di tur hende, e molèster ku nos tin di kachónan ku hende ta benta na mondi. Pero tambe e awa, e sekura. Esei ta un kos di mas kriwel, pasobra ora bo ta mira bo plantashon ta bai atras, ta p'esei mas koi mas laga mi besanan kome prome ku mi saka nada for dje, sikiera nan por probecha di kome. Te awa, e lokual mi ta papia di awa nos tin asina aki. Wak, mi ta kere ku Santa Rosa por yuda e hendenan, pero nos ta papia, mi ta tende hopi politico ta papia, pa nos hasi Aruba un par sostenibel economicamente ku criamento di bes i plantacion, pero e parti, e curahe pa bin ku un kos realidad, mi ke men pone un kos ban hasiel, i nan nan no tin e curahe pa hasiel. Pasobra nos por yuda e kunukeronan bora pos. Pone mulina, pero e hendenan ku ta kunukero di bèrdat, nan ta paga, paga poko poko, kon bo ta bisa, esei tabata e dul ku ami tabata tin p'e aña aki huntu ku mi yu, pero awor aki pa mi e komo ta bisa, e meta ku mi tabata tin den mi kunuku ta tur kos pa keda p'e mes ku mi tata hasi pa mi, i ami tabata desea pa pa ser pero, pero mas mihó hinká den otro, mas mihó manera nos tabata bayendo. Pero mi ta kere si e koordinashon ku ente di awa e mester mehorá. Komprendé? Nan ta yuda mi, mi ta gaña, Santa Rosa ta yuda mi, pero aña binti diesocho nan a yuda mi magnífiko, ku nan a duna mi smak ku ami ku mi nos a planta mas komo kuatro sekshon den nos kunuku ku nos tene bon poni den otro, ku su sistema ta yega, nan ta yega ku e trùk haki i e meta habié, e ta muhe mata nan ta emití tanki, pero mi no tin awa pa yena tankinan. Bo ta komprendé? I pa mi bai kumpra awa pa yena e tankinan, ni ku mi ta bilionario, tabata komo hopi pa mi sigui anto pa mi so. Pero mi ta papia si ku e empuhe ku nan ta hasi, ku nan ke mucha hopi mucha di skol pusha nan pa planta, bèrdat, planta tur hende por. Planta no ta e problema. Ta ora bo haña kosecha i ora bo por bisa m'a logra. Tant'e bo ta kuantu biaha mi ta mira hende ta planta mat. M'a mira hopi hende planta mat, m'a mira hopi politica ta planta mat, pero e dia so nan a plant'e pero nunka mas nan a bai wak si e tei ke a pasa kuné. Bo komprende? Anto nos ta papia di komo di traha kuminda propio sostenibel na Aruba, pero e korahe, e kohon te ainda mi mira e nase den un di nan. Niun di nan. Te awoki e no ta e palabra bunita si, mi amigo, novelanan por traha kampion, pero realidad e no ta. I esei mi ta bisa, si nos ke hasi algu, ban yuda e kunukero di bèrdat, ban yuda nan ku pos den kunuku, pone mulina pa nan, laga nan paga poko poko, bo ta kobra nan un kos rasonabel, pero pone un budget einan pa ban Kon bo ta bisa ban kurashá? Biami, p'esei un kos e aña aki mi bisa, e chapinan ku mi tin, wak hopi hende sa bo tin tres diferente tipo di chapi. Bo ta haña chapi ku tanta hende ta rosa, kuné ta chapi nan ta bisa hanchu, despues bo ta haña chapi pa hoya, esei ta pa bo planta, i bo ta haña chapi pa brousemen ku tin wowo. Oke, tur e kosnan a bai, pero ainda mi tin, pero mi a bisa mane kos ta bai, pero fin aigi mi ta pone nan, nos no ta yama e magazina mas, pasobra mi tin kuarto, mi ta kere mi ta kòrta nan pida pida pa mi nietonan no mishi ku nan mas, pasobra un ta bale la pena. Ni pa mi laga nan einan pa rekuerdo, pa nan bai kunsumí nan kurpa ku nan. Pero, pero Rómulo, ki pa tende di Boneiru? Nos ta komprendé, wèl, nos sa ku Boneiru ta un munisipio di Hulanda. Kisas e forma kon Hulanda ta atendé ku konukero ta diferente, pero kiko bo tende eigenlijk? Sigur, lokual hende ta bisa mi, ku na Boneiru gobièrnu a yuda e kunukeronan bora pos pa nan den kunuku, pone mulina pa nan den kunuku, yuda nan ku tur kos, anto pa nan sigui progresá, ban bisa den nan kriansa. P'esei Boneiru ku Kòrsou ta mas Delantá ku nos na Aruba. A nos ta papia so nos ta papia, pero nos no ta hasi. I esei ta duermi ku unda bo bai bo tende kon nan ta gaba pa pa nos bai nan ta pone pa e komo ta bisa pa nos bira sostenibel riba ekonómikamente hasi un pakete ekonómiko pa nos pa kriansa plantashon hari mi ta hari pasobra unda mi mes ta kinan mi ta den e aña ku mi ta entregá mi ta stòp Of mi ta yuda mi nieto of kon kos ta sigui. Esaki ta un aña determinante pa. Sí, esaki ta mi aña desisivo. Pasobra manera ya mi a splika den e programa, mi a kumsa baha man den sierto kosnan ku mi ta mira ku no ta kuminí mi. I ta p'esei awoki de kriansa mi ta sigui i p'e plantashon pa planta kuminda di bestia. Esei so mi ta bai sigui den dje. Pasobra tòg kon ku bai mi por kome mi bestianan, mi ta haña algu den kunuku, pero no ku mi por bai hasié manera hopi hende tabata bin sakamentu nan tabata haña algu di kome di kunuku. Pero mi ta mi ta bisa bo sigur, tur aña mi ta laga Santa Rosa bin plug mi kunuku pa mi, ku di se aña aki mi no ta ni hasié. Tur aña, mi tin rèkòrt tur aña, mi por bisa bo e fechanan esakto, tur aña nan tambe sa, tur aña pa febrüari mi ta laga nan rosa mi kunuku, nan tabata hasi un bunita trabou, mi no ta gaña, pero e aña aki mi no ta kere mi ta bai hasié, pasobra manera mi ta weta kon awa ta bai, nos a drenta sin kura, aña pasá kaba na. Promé ku novèmber nos ta drenta sekura. I nos ta spera awa yanüari, no? Aña. El a mustra ku awa ta kai. Mi amigo, Aruba awa ta yobe straño. Ki a pasa? Hopi biaha nos E klima kambia tambe, E klima, pero e bientu ku nos tin, bo ta mira e for e tempu ta forma bunita mardugá pariba unda nos ta biba ei, pero tur un rato el a desparesé el a bia abou. Pero ke bo ta pasa? Ora e kai pabou, Santa Cruz nan aki pabou, tur e su awa basha, klaro e mester basha. Si bo tin tegens, bo tin, kon bo ta bisa, kaminda, asfalt, pero bai pariba kohe un benchi awa, bent'é riba e flur ki. Bo ta mira e hemchi, pero bent'é pafó riba e, ban bisa na banda unda tin e, ban bisa e grijs. Ni ku bo benta un truck, un rato bo no ta mira nada. Asina nos ta na Aruba. Bo manda p'esei nos mester traha algu struktural. Wak unda nos ta bai yuda hendenan di bèrdat ku mester. Anto kurashá nan. Pero manera ami mes unda mi ta aki, p'esei mi ta ta kurashá mi yu. El a yuda, el a kria su famia, bo mester dor di nos kunuku, komunidat a yud'é, bunita, bèrdat. Mas ku ocho aña, pa e tempu el a sali for refineria, te nan a nos dos ta ta traha, pero despues di esei ta den kunuku so el a keda mantené, ami tin mi penshon, mi ta biba. Otro aña ta elekshon, Romulo. Mi amigo, Ale mi ta bisa bo, na mi importa e kunuku, nan por yega si, pero paden mi no laga hende drenta mas. Otro aña ta elekshon, Romulo. Paden si, sorry pa bisa esei. Henter e proseso di kunukero ta bin riba mesa trobe. E kunukero, manera, awoki kaba, e tin dos aña sostenibel kaba. Pero mi mira ni un pos borá ainda. Mi mira ni un molina lantá. Ta unda e sostenibel ta bai. Bo sa, mi amigo tin biaha ora mi wak e hendenan, mi ta hari nan den nan kara, bo sa. Nan no tin bèrgwensa di papia. Bo ta gaña un mucha di skol. Bon, Pero no mi gaña ami. Un kos sigur, Romulo, mi ta kere ta vários biaha pa eksponé, por ehèmpel, e awa, i nos ta bole bis'é, e awa ku ta sali di kia. Nos a mustr'é tantu biaha. Ku si realmente traha un tanki, traha un tanki bandi pariba di kosta, unda ku bo ta laga e awa yena e tanki, for di e tanki planta pasto, e ta pa bo bestianan so, pa tur bestia ku ta einan. Ami no bai dje leu pa nan gasta plaka pa traha e tanki, nan por djis traha kanal, mand'é pa e mati drijf n'e ku ta muri tur un rato, nos ta bisa ku nos ke hasi pariba bunita, pero no tin un hende tin e kohon Pa, bo sa pasa kiko? Paso mi ta un, mi no ta un doctorando, mi no ta en universidad, pero mi ta bobo. Mi ta mantene mi kunuku ku hopi hende na Aruba no sa kon mi ta mantene, pero ami ku mi yu tabata mantene nos kunuku. I e awa di nan ta pesei mi mes ku nan ta bai traha un prison, a bisa ta bin para mi ta pusta abo nan no tin un plan kiko nan ta bai hasi ku e awa. Nan por laga e prisoneronan Traha ke awe, planta pasta pa bestia, yuda nos ku hoi eidena, manda e pariba ya mi ta bisa dis e awa, mi sa ki tempu pero mi ta sigura bo Rafa, si nan dis traha kanal desvia e awe pa bai n'e matanan ku ta muriendo di druif, den par di tempu bo ta bai mira kosta ta bira kosta atrobe, pero yu hende tin e boluntat. Pasobra ta un bobo ta papia. Bo komprende? Pero tur hende awor ku nos ta bai drecha kòla ni ke kos e masha bunita. Bo komprende? Pero unda nos ta bai ta esaki ta un bon punto ku bo brinka riba e. Nos no mester lubida ku nos bole hasi meskos ku nos a hasi tempu di e hotelnan Caribbean Hotel pasobra nan a kohe tur e bes di hende na nort. Ami mi ta bai ku mi tata abatuar nan ta ta hasi abuso ku e hende ni kita nan bes si nan por paga nan ta ta mata nan. Tin bes ta ta muri den di hamber. Amo wak ku mi wowo. Awor ki ora hotel bin ariba pesey pa mi, nan pa traha dies hotel me den Colony, pero no traha ni un cuarto di un hotel pafo di Colony, pasobra nos ta bay gaña nos naturalesa. Pa mi parti nan mester duna parti Arikok, ful e area ey bin coge, conserve. Anto conserve, pero awor ainda nos tin tempo, di kia keda dos aña mas, Traha kanal. Mi ke mester nan mester un hende pa guia nan, mi me por guia nan. Of duna mi ekipo ku hende, mi me por guia trabou ei pasobra mi ta un hende bobo. Ta kanal bo tin ku traha, laga e awa traha su me kaminda ku e ta bai pa e matanan ku ta muriendo. Ta masha mata tin einan, e mata i druifnan. Bo komprende? Pero e boluntad y e cohon te ainda mi mira e sali fe un di e politiconan y mi ta kere ke ta bay nace prome cu mi muri tampoco. Bo ta kere? Bo, bo, no, pero laga nos tene fe den nos politiconan. Mi sa cu, Mi sa ku trabou ta hopi i rekurso ta tiki. Esei ta un kos ku nos sa. Nos sa e añanan di e baka gordonan mi ta kere nan a mata baka, nan sun kome karni, el a wòrdu drispidí. Awor aki nos ta den e baka flakonan. I en bèrdat mi tin di bista atmirabel kon ta purbando tòg pa pone òrdu den nos isla. pa duna garantia pa e generacionnan cu ta bini. Ta hopi importante y nos no kier laga di reconoce e labor grandi cu ta ser haci. E cambio di actitud mi ta kere cu ta e parti mas importante. E partinan ainda di loke ta atende na un manera drechi y integro e maneho di gobierno, mi ta kere esey ainda falta basta pa cana ainda. Ohala! Ku futuro yega manera mi a bisa hopi biaha ku nos ta keda rèk e kos te ora ku e bòm di e pos mes kai. I einanan e kos ta kambia porque si. Nos ta sigui trata e tema aki i mas di loke ta e tema di plantamento i kria di bestia i nos ta bai puntra Ligia algun algun ta algun kosnan mas di loke ta su yunan, e nietonan. I kon nan tambe ta, den e kaso aki, pasando den e awa hundu ku nan a toka pa biba e aña aki i aña pasá. Esei mas, Roosevelt. No bai. Duna bo kas e sentido di freskura ku solamente yerba artifisial di JR Auto Center. Nos supplier responsabel di a instalá tur e stadionnan olímpiko na Beijing. E kalidat aki ta optenibel aki na Aruba. Ofresí pa bo dor di JR Auto Center for di diferente tipo di yerbe segun e nesesidat ku bo tin. Duna bo kas e sentido di freskura ku solamente yerbe por duna bo. Instalá korektamente lo duna bo añas di bon servisio. Nos tin instalashonnan doméstiko komo tambe instalashonnan komersial manera esun den bo pantaya. Bo yerbe artifisial ta na JR Auto Center. Choose your destination, your rocket, and 3, 2, 1. Choose your whirlpool and relax. Choose your expedition. Choose your next business trip and your presentation. Choose your statement. Choose your next move. And then, encore. Choose your world. Choose your ex. Nos ta sigui pues cu e tema cu nos tin awe famia Geerman, tanto Romulo y Ligia ta cu nos den studio awe. Mi ta gradici nan di curason pa por a bin y comparti un tiki en berdad di con a para cu e famia, con a para cu e proyecto. Henter Aruba sigur a traves di Realidad di Bida practicamente gran parti di Aruba a wak henter e serie. Anto sigur e parti nostalgico unda cu nos ta wak con antaño con antaño tabata ser biba y con e ta ser biba awe cu tur e esfuerzonan cu esaki ta trece cune. Tata cu su yu un ekipo un ekipo formidabel cu nan dos tabata haci hopi trabou. Antes, manera mi a bisa, serament di bestia tabata tuma casi binti, binti pico hende. A ingenia un manera cu finalmente nan dos so tabata haci e trabou. Pero, En berdad Ligia ta cu nos y mi no kier laga di puntra bo Ligia con e yunan pasobra mi sa cu den e biahanan cu nos ta bay cada bes cu Gilbert bula den auto e yunan ta bula den auto cune esey ta manera automatic. Con nan ta pasando e tempo aki cu e perdida cu ta un gran perdida pa nan tambe por supuesto. E muchanan ta pasa un tempo hopi duro. Pa nan e ta Ya. Semper nan tabata einan ku nan tata, semper e tata tabata hasi tur kos pa e muchanan. I e tin yu chikito, e tin diestres aña, e ta hopi duru p'e komo ta lantando komo un teenager, anto su tata no ta einan mas. Pero, ya, Dios dun'e forsa. Dune ku e por sigui den su bida, ku e por sigui hasi su su bes. Pero p'e otronan tambe e no ta fásil pa nan, no? Pasobra e ta un un dia pa otro e tata no t'ei mas. Esei ta e kos hopi. No ta un dia pa otro, ta un mei ora bo por bisa ku nan a laga e tata. E tata sali ni sinku minüt ku nan tabata den kunuku tur huntu ku besa ku tur kos. Mi ta bai bin. Mi ta mi ta bai bin. Ligia, un preokupashon tambe ku bo tin i nos ta ba trese pa nos den e pausa ta e parti e kaminda unda ku e aksidente a tuma lugá. Nos sa ku en bèrdat histórikamente e ta un parti di un kaminda ku mester haña atenshon. Mester bai hasi algo kuné ku no a tuma lugar ainda. Ki bo ke ekspresá? Ki ta e yamado ku bo ke hasi? E kaminda einan ku mi yu a haña aksident, ku mi yu a fayesé anto, e te ainda gobièrnu no a hasi nada di e kaminda einan. Anto nan ta traha hotel, ke men e kaminda ta bai ta hopi mas okupá, hopi mas bezig. I nan no a hasi nada, no bòrchi, no tin nada. Anto mi yunta prome hende ku a fayesé riba e kaminda einan. Ki tempu nan ta bai hasi algu ku e kaminda einan? Klaro. Ami ta un mama a pèrdè mi yu, un tata a pèrdè su yu. Kuantu mama i tata tin pa pèrdè un famia di nan, un yu, un, ya. Sí. Ligia nos sa ku e aksidente a tuma lugá ku un turista i nos ta komprendé ku e turista tambe ora e tabata kinan a buska manera di tuma kontakto. Mi ta kere el a da sigur e tambe el a konmové grandemente pa kualke persona ku haña su mes envolví den un aksidente trágiko. Pero konta nos. E tabata un gai yòn ku nos a haña sa. Pero e gai kier a bishita nos, e kier a hasi kontak ku nos, pero nan no a laga e hasi kontak. E e ami ta bisa mucha pasobra e ta mucha. 31 aña ta. 31 aña. E mucha a tambe a pasa dor di un troma tambe, pasobra Ya, el a dal un hende, e persona a muri. Sí, claro. E, el a bai bek, pero e no a bai gewoon bek asina. Pero mi, mi ta bisa, dikon boso a hasi algo asina? Bo no a ni bin pa papia ku e mama ku e tata. Wak kon nos ta sinti ku nos por a papia ku e mucha. Nan no a hasi esei. I e mucha a bai bek, mi a tende ku e, el a, e tabata. Como ta bisa? E tabata traumatisa. Ya, traumatisa cu ora cu el a bay bek. Ke men e no a bin pa haci algo asina cu un persona. El a bin pa pasa un tempo di vakantie. Ya, anto esey a sosode. Anto, ya, su vakantie no a sigui mas. El a bay bek, anto el a keda co, pero e cos ta cu mi a precia hopi cu el a skibi, el a manda un carta pa nos, anto temporada di di mi casa por Fin aña, fin fin aña, prome aña, cu Pasco ni. prome cu Pasco, el a manda un carta pidi nos sorry, anto el a bisa tambe cu e sa con nos ta pasando di un tempo hopi duro den e temporada di Pasco asina cu nos a perde mi yu y E kos ei ta bèrdat pasobra mi yu tabata un mucha ku. Semper temporada di Pasco e tabata prepara su cuminda, prepara su cosnan, e cu e muchanan, e e e señora di dje, nan tur tabata sinta hunto, nan tur ta bay den cushina prepara e cuminda cu e cosnan eynan. Tuma bisa mi casa bo sa e dia ey mi no ke keda cas. Nos a bai seka su ruman muhé grandi, despues nos a bai seka e otro. Mi di mi no ke a keda kas pasobra e ta un un kos hopi duru. Den e tempu ei pa bo pasa dor e ta hopi duru pasobra e yu no t'ei, e muchanan no t'ei. Nan ta seka su otro, nan ta otro wela, nan ta einan. Anto bo ta bisa ku Bo ta haña falta, e ta mihó bo sali fe kas, bo ta bai seka famia. I ora e e ta duru, bo ta ei ku bo famia, pero tòg bo no ta sera den kas. Den kas nos dos nos ta huntu, nos ta yora nos yu, pasobra e doló ta ei. Ta un mama ku un tata ku a pèrdè nan yu, nan sa di e doló. Pasobra e ta un dolo ku semper bo tin. Bo ta lanta mainta, bo ta bai drumi, e t'ei. Pasobra bo yu semper ta den bo mente, semper e t'ei. I lo mi a deseá ku gobièrnu si por wak ariba e e kaminda einan, promé ku otro hende su yu a wòrdu pèrdí. E parti ku mi ta deseá di agregá, ku e karta ku e mucha hòmber a manda, e kos ei tinele ku bo por bisa e no ta keda un persona normal mas. Te dia e ta bisa nos e mes ta sintié te ainda i e sa ku e ta pidi nos forsa, e ta pidi Dios forsa pa nos i p'e tambe. I ta p'esei mi a laga mi ruman ku tin kontak ku nel, bis'é ku ki dia ku e ta deseá pa bin Aruba, bin. Nos ta porta ta habrí p'el, pasobra nos sa ku e no a hasi un krímen, ta un aksident a pasa, i nos lo apresiá su bishita i nos lo konsol'é. I ku e tambe ta afektá, no? E tambe ta konsolá nos, pasobra ta hende nos ta keda. Bo mester hopi hende por wak un hende kara asina aki, pero mi tin un kurason. Bo ta comprende? Mi tin un curason y ora bo bo sabi cu bo ta haci algo cu bo ta alivia hende, nos ta hacié. Pasobra nos tambe ta hende y nos a aprecia hopi, hopi su carta y nos a lagu'e sa tambe cu nos a aprecia su carta, nos a aprecia su sentimento, nos tambe ta dese'e forsa, pero nos a lagu'e bon sa cu ki ora ke yega Aruba of e desea pa bin Aruba, e ta welcome na nos cas. Nos no tin nada kontra lokual ku a sosodé tur aki, pero un kos sí, nos ta spera ku nan hasi algu ku e kaminda ei, pasobra e ta un e ta un blind corner, e mata tur e kosnan i hopi turista ora nan bin, nan ta kere ku e kaminda ta sigui stret, anto ora nan wega nan yega final nan ta koi bira, i esei tabata e mala suerte di mi yu. E por kore motorcycle kon bon ku e ke, Claro ku velosidat ta hunga un ròl, mi ta apresiá esei, pero e no ta e promé víktima ku a fayesé na e lugá ei. Ta tin mas hende i te ainda tur luna tin aksident ta pasa einan, ta di tur ora ku turista. Rómulo, e kaminda ta mustra komo si fuera ta sigui streto. Sí, sí, sí. Einan e ta, einan e ta pompa anos ku ta di Aruba konosé e kaminda. Sí, pero esun ku bin turista no sa. Tur turista òf hende ku bin di Aruba, hopi hende dal buelta tambe ta haña nan den e situashon ei. Ora bo wak kamindanan na Sur Amerika, tin bòrchi di kurva, no? Bo tin bòrchi ku ta bisa bo tin un kurva ta bin, òf dos kurva ta bin na hel ku pretu. Un kos ku mi a apresiá, mi tin ku papia parti bon si ku Deus a hasi, ban bisa kaminda ku ta koi Di Sabaneta bin ariba pa misa te pa Lomarga. Tur e blind corner ei nan a pone bòrchi. Di kurva. Nan a pone bòrchi di kur, nan a pone kos ta indiká hende pasobra den e blind corner ei tras nan ta tur ora ta tin aksident. Tur ora. Mas tantu ku hendenan di turista. Bo comprende? Algo asina nos ta pidi, pero bo mes sa, si ami por hasi lo mi hasi mi mes. Bo sa un aspecto sigur cu bo a conta mi aña pasa tabata ora cu e cosa a pasa bo kier a bay seca bo yu. Si. Anto aña pasa e persona di aña tabata un señora. Be. ku a bira persona di aña ku ta di slachtofferhulp. Mi sa ku nan tin un protokolo, nan tin un protokolo kon pa atendé ku famianan ku a pèrdè ser kerí, pero den e kaso aki bo tabata kier por lo ménos a wak Gilbert momento ei mas un ora i mei pa keda nan keda wantá bo. Nan a wantá nos un ora i mei. Un ora i binti minüt e dòkter a yega, pasobra mi tabata wak mi holoshi. Mi a wak mi holoshi di ora ku nan yama mi na kas sinku pa seis. Ya mi yu ta pasobra mi yu a sali fi kas bo por bisa ocho minüt dies pa seis. Pasobra mi a weta ora e mucha bai. I ora e kos a sosodé, ni kon mi a roga nan den mi doló, nan no laga mi pasa. Anto esei mi a bisa outoridat, Bosonan ta kruel, bosonan, mi no ta pidi pa hasi algu, ta djis pa mi wak. Si boso laga mi wak, despues bisa mi hala un banda lo mi komplasé. Paso no ta un krimen a pasa, bo ta komprende un aksident a pasa, pero nan no ta komprende kon ami ku mi yu ta tratá. Te e dia ainda nos a trata e sinku ora i mei den kunuku. E kos ei a duel mi hopi, hopi mes e kos ei a duel, te ainda e kos ei ta duel mi. E ta duel mi ku mi a pèrdè mi pero e trato ku nan a duna mi ku mi famia, esei ta un trato kriuel. Nan mester drecha e protokòl òf ta kiko e ta e lei, ami pasobra no ta nan yu. Niun di nan. I mi a bisa nan bèrdat, pasobra un rato mi a pèrdè Bo mes sa, pero nan a wanta mi paso m'a bai ku slof. Mi mi prepará pa haña algu asina. Bo ta komprendé? I un hende no ta prepará kos, pero nan protokòl, nan kos, mi amigu, pa mi e ta e ta afekut kompleto pasobra mi no ta pidi pa hasi algu komo ta komo ta bisa fei mundu. Bo komprendé? Pero ya, m'a pasa te e doló ei, e kos ei te awe, e doló ei, e parti ta e parti di doló Ku mas sufri mas hopi. I e otro kos ku mi por bisa tambe, Rafa, ora nan a duna nos e kurpa di e defuntu, ku nos a bai pa busk'é den modo pa regla kuenta di su dia di entiero, nos a bole haña un otro sorpresa. Ku e dòkter ta laga sa, si no paga doshen helu, e no ta laga e kurpa bai pa wòrdu dorá. Imaginá bo. Anto nos a nos a bisa doshen helu ta koi loko. Nos ta paga mihó ku esei. Bo ta kombe? Ta ora seguro yama nos despues ku nos a sali, nos a bai, nan por a kere. Tur e kos ei nos a pasa den nos doló. Ma bo sa, m'a pasa e e te ainda mi no ta gaña bo Rafa, te ainda. Tur dia ainda mi ta haña hende ta konsolá mi pa mi yu. Mi ta apresiá. A falta pa kobraba doshen florin na e lugá di aksident. Sí, so falta Mi ta bisa bo, ta miho, mi ta bisa bo, ey, mi por a kere, mi ruman ta por a kere, ora nos a bai e seguro, mi ta nomber den nomber di seguro, nan tampoco por a kere. Kiko nos a pasa den, mi ta bisa bo, nan tin poco protocol na Aruba aki, no. Mi ta bisa bo, ku bo doló, nan ta keda koba den bo doló. Ta e hende ku por pasa den, ta nan por papia. Bo comprende? Pero ami ta papia locual mi por bisa y mi por para tras locual mi ta papia. Bon, prácticamente nos a yega final di e programa. Ligia, si bo tin algo pa trese pa dilanti. Sí, ami ta, mi ta duna Dios danki tur dia ku mi por sigui mi famia, mi kasá, mi nietonan, mi nieta, ku nos por sigui tambe pasobra mi sa ku e ta, e ta duru pa nos, e ta duru pa e muchanan i ta Dios ta duna nos e forsa kada dia. I mi ta duna tur e hendenan apresiá, duna nan danki pa tur e orashonnan. Nan ta duna nos e sosten, e orashonnan pa nos ta wanta. Mi kier a gradisí bo Ligia pa por tabata ku nos awe, pa bo tambe Rómulo. I manera bo sa semper e programa aki e portanan ta habrí pa bo, bo a komuniká hopi, hopi informashon bo a duna atraves di e programa aki. I mi kier pa bo sa ku e portanan ta habrí pa Rómulo Geerman sigur pa sigui den e kaso aki dediká na loke ta e antaño, e kria di bestia, e kunuku. Nos ta spera di por skucha mas di bo den futuro. Danki Rómulo. Danki Ligia. Tur esnan na kas, nos por a kompartí un tiki di doló pero tambe e e luchanan diario ku e tarea grandi ku e kunuku aki ta exigí i kria di bestia tambe. Nos spera di por a eduká bo òf eduká nos, informá nos i ku nos por a drenta tambe un tiki den e doló ku e famia aki a biba. Danki pa mira, danki pa skucha. I sigur invitando bo pa otro programa di Al Caso den otro oportunidad. Te otro biaha. Cu Dios ke. A virus can have more powerful consequences than any terrorist action. And that's true. And if the world doesn't want to wake up and consider this enemy virus as public enemy number one, I don't think we will learn from our lessons.